Baba. Baba. Baba, danger. Wetin happen? Sunday. Bongo. Who send me? So, una follow dem dey among the people wey dey go up and down, dey destroy lives and properties. You no get sense. I never tell you before say make you no dey do all this kind thing again. Eh? Where the others? Baba, they don fall. We no see dem carry. We no see dem carry. Hey! Don fall. Eh? Dem for fall you. If say dem fall you, I go see who go raise your four children and who go help your wife. Because you no get sense. You, Bingo. At your age, you know say e get some kind thing wey you no suppose dey do again. No be you suppose dey put sense for all these small small boys head. I don tell una time and time again, no do violence, use your head. Now, una don go street, na money. Una go street, go Ikorodu, burn the BRT park wey dey there and all the buses. Una come Oyigbo, burn the BRT park and all the buses. Your wife, meanwhile, you dey sell for Oyigbo. You dey live for Ikorodu. Your wife go enter BRT from Ikorodu to Oyigbo. Enter BRT from Oyigbo to Ikorodu. Now wey you don burn am, how she go take dey suffer? Hmm? You no think am? You no dey think am? And you, Bango, I see the news wey you broadcast yesterday for WhatsApp. You dey talk say Hausa for one place don kill 50 Yoruba. Say make Yoruba sef carry weapon begin dey kill Hausa. You no get this fight wey we dey fight, no be for the betterment of Nigeria. Something dey worry all of una. Na say Yoruba dey kill Hausa, Hausa dey kill Igbo, na we dey talk about. Una no fit fight make this country better for your children. Una no get sense. This thing wey we dey fight, say na Yoruba dey fight Hausa, abi Hausa dey fight Igbo. No be goodness of Nigeria we dey fight for. No be for the betterment of our future. Why una dey do like this now? I don dey tell you now. Press red button. Press red button. Una no know wetin red button mean? E mean stop. Stop all this madness. Now, una don fight. Burn police station. Burn police station, una carry the ammunition. I know say no be una, but na people like una, na im carry am. Who you think they go use am on? They go come now, begin dey rob people day and night, day and night. You come dey say the Nigerian government is not working. The police is not working. You, no be una cause am, no be una start am. No be una start am. Why una no dey get sense like this? Your eye don, that eye no go see again. Because if say you get sense, eh, you no go. I say make una press red button. Press. You know wetin red button mean? E mean say make una stop all this madness, stop all this violence, stop all this vandalization. Government officials dey enter BRT. Dem dey enter buses. Dem dey use road. No be private jet dem dey use. Una go come put tire for road, burn everywhere. The road go come spoil. The money, small money wey dem even suppose take do social amenity for us, dem go come carry this same money, dey use am fix road. Road wey be say e no good before, but na we use our hand spoil am.